Dobrodošli na radio Veseljaci, jer najbolji slušaju najbolje. Kako je to lepo. Veliki pozdrav moje malenkosti Gorana Vukušića, za sve slušalce radio Veseljaci i naravno za Gomija legendu. Veliki pozdrav od srca Aco Pejović, budite opušteni, ponekad neverni. Veliki pozdrav, čao. Veliki pozdrav radio Veseljaci od jednog veselog čoveka koji voli veselu muziku i uvek se veseli na vesele pesme. Goran Vaner, veselog dela. Puno vas voli vaša Ana Nikolić. Poštovani prijatelji, vi slušate radio Veseljaci i uvek radio Veseljaci, jer tu peva i za stare i za mlade, lepi Rade i još Jorović. Žili! Pozdrav dragim veseljacima, puno vas voli i ljubi vaš Anči i samo vjerujte u sebi i svoje snove. Pozdrav za sve slušalce, sam Tanja Savić-Cmok. Veliki pozdrav za sve slušalce radija Veseljaci od Bojana Bijelića. Puno vas voli i poštuje vaša Stoja. I kad se tuga vidi na par, tu je radio Veseljaci i vaš najteži Miroljub Zarku Drgu. Ja sam Stefan Anđelković, a vi slušate radio Veseljaci. Veliki pozdrav. Veliki pozdrav svim slušalcima radija Veseljaci, ljubi vas vaša Ćana. Jedan veliki pozdrav od Slaviše Vulića, slušajte radio Veseljaci. Veliki pozdrav i veliki poljubac svim slušalcima, to vam želi vaša Ceca Ražnatović. Ja sam Slavica Čuktaraš, volim vas i ljubim. Ćao. Dragi moji prijatelji, specijalan pozdrav za našeg velikog gazdu Gomija i sve slušalce najboljeg radija Veseljaci od vašeg fenomenalnog Čire. Ljubim vas i slušajte radio Veseljaci. Vi ste najbolji. Ja sam Sinan Sakić. Za sve slušalce i slušalice radija Veseljaci, Darko Filipović. Veliki pozdrav svim slušalcima kod vašeg Andreja Plića. Pozdrav za sve slušalce radija Veseljaci, voli vas i ljubi vaša Danijela Dana Vučković. Meni je zadovoljstvo da mogu da pozdravim slušalce radija Veseljaci, moje ime je Radiša Vošević. Gde god jesi i gde god da si, slušaj mog brata Gomija i radio Veseljaci. Jedan veliki pozdrav za sve slušalce radio Veseljaci od Darko Pijano i Balkan Beat. Ja sam Nemanja Nikolić, veliki pozdrav, ljubim vas, čao. Veliki pozdrav za sve slušalce radija Veseljaci, voli vas Dejan Živić. Veliki pozdrav za sve slušalce radija Veseljaci. Voli vas vaša Nela Vidaković. Ćao svima, veliki pozdrav od Dragane Mirković. Puno pozdrava i poljubaca svim slušalcima od Nataše Bekvalac. Pozdrav i veliki poljubac za sve veseljake, ljubi vas vaša Jelena Elena. Veliki pozdrav svim slušalcima radija Veseljaci od Milice Krasmanović. Ljubim vas. Srdačan pozdrav za sve slušalce radija Veseljaci, volim vas i uvijek uz vas Erso Balić. Jedan veliki pozdrav upućuje Mile Kitić. Jedan veliki pozdrav za slušalce radio Veseljaci i naravno za sve fanove koji vole da slušaju i gledaju Indi. Ljubim vas i volim. Puno vas pozdravlja vaš Halid Muslimović. Veliki pozdrav za sve slušalce radio Veseljaci od Mikija Gajića. Vi slušate najbolji radio na svetu, voli vas vaša Jelena Karleuš. Veliki pozdrav svim slušalcima radija Veseljaci, puno vas voli i ljubi vaša Maja Marijan. Veliki pozdrav svim slušalcima radija Veseljaci. Ljubi vas i voli vaša Jelena Kostov. Svim slušalcima radio Veseljaci, veliki pozdrav od Počede Čvorka i Grupe Luna. Vi slušate najbolji radio na svetu, ljubi vas i voli vaša Jelena Vučković. Veliki pozdrav svim slušalcima radija Veseljaci od Tatjane Semenić Loke. Veliki pozdrav za sve fanove ovog lepo vreme. Jedan veliki pozdrav za sve slušalce radija Veseljaci i gazdu Gomija od Josiđević. Specijalni pozdrav za radio Veseljaci od Ivana Kukolja Kuklja. Ćao. Veliki pozdrav za sve slušalce radija Veseljaci. Želim vam puno osmeha na licu i ljubavi u srcu. Ljubi vas i voli vaša Katarina Kovačević. Pozdrav Gomiju i svim slušalcima radio Veseljaci. Kiki Alesnović i Pilota, sve najbolje i vidimo se. Čujemo se na veseljaci.eu. Voli vas i ljubi vaš Gomi. Radio Veseljaci.